Loron di'ak, haree-na'in GMN TV, no rona-na'in rádiu FM 101.1 megahertz. Mai ita hamutuk fali iha programa Haburas Vida Espirituál, edisaun ba dala 189. Ita tama ohin segunda-feira, loron 6, fulan Jullu, ne'ebé Igreja komemora memória Santa Maria Goretti, Virjen no Mártir. Tema ba ita-nia programa ne'e maka mate hodi moris fali, mate hodi fó fuan barak. Atu tama kle'an liu ba programa ne'e, reflete kle'an liu, mai ita nonook ita-nia an hodi rona Maromak Futar Liafuan, ne'ebé maka Evanjellu São João, kapítulu 12, versíkulu 24 to'o 26. Leitura hosi Evanjellu São João, kapítulu 12, versíkulu 24 to'o 26. Tebes, tebes, ha'u dehan ba imi: Trigu musan ne'ebé monu ba rai la mate karik, nia hela mesak. Maibé mate karik, ema ne'ebé nia fó folin barak. Ema ne'ebé hadomi nia moris, sei lakon nia moris ne'e. Ema ne'ebé hewai nia moris iha mundu ne'e, sei rai hela nia moris ba moris rohan-laek. Ema ne'ebé serbí ha'u, sei tuir ha'u, no iha fatin ne'ebé ha'u hela, ha'u-nia atan mós sei hela bá. Ema ne'ebé serbí ha'u, ha'u Aman sei hahi'i nia. Lia Maksoin. Trigu musan ne'ebé monu ba rai la mate karik, nia sei hela mesak de'it. Maibé nia mate karik, nia sei fó fuan barak. Ita halo pergunta. Jesus hato'o nia liafuan sira-ne'e atu hodi hanorin sé? Kuandu ko'alia kona-ba trigu musan ne'ebé mak mate fó fuan barak, no kondisaun ne'ebé mak fina nia monu ba rai, depois nia sei fó fuan barak ne'e, ita Timor sira, timoroan sira, liuliu kuandu ita-nia maluk sira, ferik-katuas sira ne'ebé maka kaer to'os, agrikultór sira, to'os-na'in sira, sira komprende didi'ak ko'alia kona-ba fini ne'ebé mak monu ba rai, oinsá mak kuda, oinsá mak ikus mai nia dodok, oinsá mak nia moris, sira komprende, komprende tebes. No mós talvés ita sira-ne'e balu, maski uluk sei ki'ikoan, mak agora boot ona, agora servisu di'ak tiha ona, maibé uluk mós aprende kuda batar, kuda hare, ita hotu-hotu iha esperiénsia. Atan ha'u esperiénsia. Ha'u-nia pai agrikultór, ha'u mós servisu hanesan ne'e. Ne'ebé ita komprende kuandu ko'alia kona-ba fini, ida-idak komprende kona-ba ne'e, oinsá mak nia moris oinsá. Maibé Jesus, iha ninia parábola sira, iha ninia ai-knanuk sira, nia sempre hakarak hato'o lisaun ruma ba ita. Iha Evanjellu sinótiku katak São Lucas, São Mateus, São João, São Marcos, parábola ka ai-knanuk kona-ba fini ne'e barak tebes. Fini ne'e monu ba rai, fini ne'e dodok, i dezenvolve, jermina, no ikus mai fó fuan barak. Iha Evanjellu sinótiku sira-ne'e ko'alia kona-ba fini, ida-ne'e refere ba Maromak Futar Liafuan ne'ebé monu ba rai, fó fuan moris barak. No mós kona-ba reinu Maromak ninian. Maibé São João ne'ebé mak ita haree nia Evanjellu, nia uza imajen ida-ne'e atu refere ba imajen kona-ba trigu ka musan ne'e, atu refere ba Jesus rasik. Nia hato'o katak mate ou fini nia mate ne'e atu transforma nia an no fó orijen fali ai-hun moris foun. Nia fó, ikus mai fó fuan ne'ebé maka ita hotu-hotu hatene. Iha aluzaun kona-ba Jesus ne'e, Jesus entrega nia vida tomak ho fidelidade totál ba nia Aman, mate, depois hosi fuan barak maka halo moris komunidade ki'ikoan apóstolu sira-nian. Iha kontinua fila fali nia misaun atu kaer fali fini sira-ne'e ba ema sira seluk. No buat ida ne'ebé mak mate ne'e ne'e, espresaun ne'ebé mak atu dehan dezapegu. Mate ne'e katak dezapegu ba buat, dezapegu katak husik ita-nia an, hosi buat ne'ebé mak kesi ita hanesan metin ba ita, ita-nia fuan lakohi ba ne'ebá, lakohi husik ida-ne'e ida, ne'e husik mate ne'e katak mate ba buat ne'e, buat ne'e mate tiha, atu bele hodi fó fali moris buat seluk nian, fó fali moris buat di'ak ninian. Dezapegu kompletu vida ne'e ne'e, atu bele realiza kritériu sira ne'ebé maka Maromak ninian. Kritériu mundu ninian, oin seluk, kritériu Maromak ninian atu bele fó moris. Jesus ko'alia kona-ba mate, moris, lakon, manán. Mate, moris, lakon, manán. Iha kontestu Maromak nia planu ba atu halo salvasaun. No, ho dezapegu ida-ne'e, atu dehan lakon tiha buat sira ne'ebé mundu ema kesi ema nia fuan ba buat mundu, rikusoin, buat mundu ninian, atu fó kmaan ba atu bele Maromak ninia liafuan, Maromak ninia grasa, servisu ema, atu bele fó ema ne'e halo buat ne'ebé mak di'ak no furak. Enkontru ho vida, la fó buat seluk, la halo ema egoísta no mós fó moris ba nia an rasik individualizmu, maibé enkontru ho liafuan di'ak, vida ne'e mak Jesus fó ba ema atu bele sai husi nia an ba fó fali vida ba ema seluk. Ida-ne'e mak dehan mate ba vida ida ne'ebé mak mundu ninian, moris fila fali ba iha moris Maromak ninian. Maluk sarani sira mak Kristu hadomi. Ohin hahú ita-nia reflesaun ida-ne'e, atan ha'u temi tiha ona kona-ba Santa Maria Goretti, virjen no mártir. Santa Maria Goretti ne'e ne'e feto-oan ida tinan 12 iha rai Itália ne'ebá. Moris iha 1800 e tal ne'ebá. Katak ita seidauk moris. Nia sei ki'ikoan nia inan hanorin nia ba misa. Inan-aman simples, agrikultór duni, to'os-na'in duni, iha Itália ne'ebá, hala'o nia moris hanesan ema to'os-na'in ida. Maibé tanba nia inan ema, maibé sira kiak ne'e, maibé sira riku iha Maromak futar liafuan, riku iha espiritualidade Maromak nian. No nia alimenta nia han espiritualidade ida-ne'e, halo nia fó valór ba vida, no fó valór ba buat ne'ebé mak lalehan ninian. Wainhira nia aman mate, nia sei ki'ikoan. Nia aman mate, nia tenke bá ajuda nia inan iha to'os servisu. No mós ikus mai nia família sira, maun-alin sira balu mate, hela nia ho nia inan de'it. No tinan 12 ne'e ne'e, nia to'o tinan 12 nia bá misa nia la falta, simu komuñaun nia la falta. Akontese katak iha joven ida mak tau matan hela ba nia. Joven naran Alexandre. No joven ne'e tenta nia atu bele munu, nia la munu. Atu estraga nia violentamente, nia la munu. To'o beibeik, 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 loron ida joven ne'e hakarak estraga nia duni, atu viola nia, viola nia pureza, viola nia virjindade, nia reziste, no joven ne'e lori tudik, fai nia kuak 14. No kanek todan maibé nia la mate. Lori ba ospitál, sira tau matan, doutór sira tau matan ba nia, maibé nia la mate. Nia terus, terus boot, nia liafuan mak ne'e. Nia fó perdaun ba joven ne'ebé mak hakarak estraga nia violentamente, viola nia virjindade, viola nia pureza. Nia fó perdaun, nia dehan ha'u bá lalehan mós ha'u reza ba nia nafatin. Ha'u mate mós ha'u reza ba nia nafatin. No akontese katak Goretti mate, Maria Goretti mate. Maria Goretti mate, iha situasaun ida hanesan ne'e, joven Alexandre konverte. fila ba moris di'ak. Maluk sarani sira, liuliu joven veteranu sira. Vida ne'e importante, valores umanus, valores ne'ebé mak ita simu hosi ita-nia inan-aman sira, valores kulturál, respeitu ó-nia isin, respeitu ema seluk, ida-ne'e Maria Goretti tau iha nia vida. No Maria Goretti, nia to'o ikus nia vida ne'e ne'e, nia defende atu bele lori estudu ba nia vida ne'ebé mak nia halo ema sarani di'ak, nia bá misa loroloron, simu komuñaun, no valór ne'ebé mak nia rona husi igreja, valór ne'ebé mak nia simu husi nia inan-aman ne'e, nia liuliu nia inan, nia tau nafatin to'o nia iis kotu, tudik maka fai nia to'o dalan 14. Nia mate, ikus mai igreja ho Papa proklama nia virjen no mártir. Mártir ne'e katak fó testemuña ba buat ne'ebé mak loos, fó testemuña kona-ba buat ne'ebé mak di'ak, fó testemuña kona-ba buat ne'ebé mak valór aas liu lalehan nian. Mártir katak nia fiar katak nia mate ne'e, nia la mate, mate di'ak ne'e mate ba Maromak. Fó nia vida hanesan fii ne'ebé mak mate, atu bele fó buras fali moris seluk. Nia mate, nia fó buras ba ninia joven ida ne'ebé mak naran Alexandre, hakarak oho nia ne'e, viola nia virjindade, viola nia pureza ne'e, nia konverte. Mate depois ikus mai nia halo igreja nia buras liután tanba nia virjen mártir. Fó ezemplu di'ak ba joven feto sira hotu-hotu. Katak moris, ó-nia moris ne'e valór importante. No moris loloos wainhira ó mate, hanesan fii ne'ebé mak mate ba rai, sei fó fali moris, fó fuan barak. No nia ezemplu hanesan ema ne'ebé mak kumpre loos valór kristaun nian, valór umanu ne'ebé mak tradisionál, ne'ebé mak uluk ita-nia inan-aman sira hatete katak ó-nia isin Maromak nia templu, ó-nia an Maromak ninian, labele bá estraga an, labele halo ema seluk estraga ema seluk. Ne'e mak Maria Goretti lori. No Maria Goretti mate, no ikus mai igreja proklama nia virjen, mártir. Igreja nian selebra dia 6 de julho, segunda-feira, ita selebra. No maluk sarani sira, no liuliu joven feto-oan sira, feto-raan sira, mak Kristu hadomi. Maria Goretti, nia rona Maromak futar liafuan, tama iha nia fuan. Futar liafuan ne'e mate ba nia an rasik, sai hanesan nia an rasik duni, ikus mai nia enfrenta difikuldade ne'ebé maka'as tebes kona-ba nia moris, nia di'ak liu entrega nia vida ba Maromak, duké entrega nia vida ba feto, ba mane ida ne'ebé mak hakarak viola ninia pureza. No nia husik nia an mate para defende buat ne'ebé mak loos, buat ne'ebé mak di'ak ba vida aban-bainrua nian. Nia mate hodi rai hela nia vida ba moris rohan-laek hamutuk ho Kristu ne'ebé maka nia simu beibeik iha Eukaristia. Amen.